Trend Alert! Trend Alert! E ocasionnan manera Dia di Tata ta super bon pa inverti den algo cu no solamente papa lo gosta di dje, sino henter famia. Hogar, hogar. Drenta Home and Nature ta manera ricibi un rosea di aire fresco, organico, casero, tradicional cu un toke etnico. Esey ta loke ta atrae asina tanto hende na e pacus aki, situa na Avenida Milio Cruz. Cerca nan semper ta un bon momento pa inverti den un pieza nobo pa bo hogar y busca obsekionan original. Ku preisnan skerpi nan ta perkurá pa brinda algu úniko i tòg alkansabel pa tur ku ta gusta agregá artíkulonan nobo na nan hogar. Nan kolekshon di sofá ta nan atkisishon mas nobo na nan kolekshon fiho i ta di un marka kolombiano realmente fantástiko den tur sentido di e palabra. Kolornan bibo di kada modèl ta promé kos ku ta hala e atenshon. Pero kere mi ku e preisnan lo laga bo totalmente sorprendí. Home and Nature ta mustra bo kon pa bo dekorá dor di ekspresá bo mesun identidat i interesnan. Si bo wak bon, bo ta wak ku ta trata di itemnan leuk tambe pa duna komo regalo. E otro setup aki ta un bon ehèmpel. Kada piesa inkluso e coffee table, e puf rektangular ku su kompartimento pa warda kos, i e wijnrek ta regalonan ganador. Ken lo rechasá un nechi coat hanger manera esaki? Òf kualkier otro di e artíkulonan ku bo ta mira aki. E newspaper stand aki, por ehèmpel, ta perfekto. Pero tin hopi otro artefakto mas si bo tata ya kaba tin su newspaper stand. Un mueble interesante ta e lesenar ku tin akseso na ámbos banda. Cool, no? I wak riba dje kuantu kos leuk chikito tin ku Daddy-O lo haña great pa risibí komo kadó. Na Home and Nature unda ku bo mira ta algu interesante bo ta mira. Djis kòrda mira links i mira rèks i despues mira e preis i gosa di e smile ku bo ta sinti krese riba bo kara.